Sam 58. Pathian in migilou a gawtna dia thumna. David la. Diktatna thu dai dide in maw na gen taktak uh? Mihing tate aw, diktakin maw vai na hawm uh? Ahi, na lungtang uah thil thulimlou na hih nak ua, leitung ah na khut ua thil ngawngtatna na buk khia uhi. Migilou saloute a nu uh gil sung akipanin Pathian apan khenin a om ua, a pian tak un zuauthu genin a vak mang zel uhi. A gu uh gulgu bang ahi a, thangtawm ngong, na ngong a bil hum bang ahi uhi. Huaiin gul aitawi aw a ngaikhe kei a, huchi, bangchibang a siamin bum mahle uh. Pathian aw, a kam uah hate tansak inla, Toupa aw, humpinelkai hatsan laite ha lianpipite tongkhia in. Amau tui hat tak a luang bangin tui mang uhenla, a thalte a ngimin sattan bangin om zel hen. Dokdawn tui a mang maimah zel bang hileh, a hunlou a numei nau neih nisa mel mulou bang hi hen aw. Na belte un lingsatna a theih ma un leng aman pingpei in a la mang ding. A hing lai leh a kuang lai leng mi diktatin phulakna a muhin a kipak ding a, migilou salou sisan ah a khe a sil ding hi. Huchiin miten mi diktat adingin kipahman a om taktak a, lei ah vaihawmpa Pathian a om taktak hi, a chi ding uhi.